Ole mingi beebi hääl. Nüüd tuleb minna siia telefoni juurde. Oh, ja veel mingi. Ja nüüd tuleb lihtsalt megafoni ja siin midagi rääkida. Lululululu. Tule siia, beebi, beebi, tule siia. Tule siia, beebi. Tule siia. Nüüd peaks telefon tegelikult hakkama... Tegelikult peaks telefon hakkama siin... Kutsuma, aga ei hakkada. Hallo, beebi. Kas sa kuuled mind või? Helista mulle. Kuulun vaid sulle. No? Kolmi. Okei, okay. Teeme uuesti. Mikrofon pole. Ah? Mikrofon pole seal. Kus kohas siis? See fucking klapp ja kaamera ka võõetsin. See ei ole tahtu öelda mikrofon või? Kuidas inimesed peaks läbi tegema, millel mikrofon ei ole?